جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية. Шайх, хаттар ду, тахана цхьадолу дарбанзийнашкахь лоьраша дарба ца до цомгушчо шайн луш хӀума ца хилча, совгӀат я ахча ца хилча. Ткъа иштта цомгуш нахера хӀума хьаэца мегар дуй лоьрашна? Лоьран мегар дац цомгуш стагера хӀумма хьаэца. Шен Ӏедало баттахь луш алап долуш балха хӀоттийна волчу лоьранна а цомгуш стагера цхьаллиг цхьа хӀума хьаэца мегар дац. Муьлхха совгӀат цо и луш далахь а. ХӀунда аьлча шен баттахь луш алап долуш балха хӀоттийна ма ву иза. Цхьаллиг цхьа совгӀат хьаоьцур дац цу цомгуш стагера. Цо хьаэцахь хьарам хир ду цунна иза. Взятка ю иза. Нагахь санна и лор болх беш волахь, Ӏедало шен луш цхьа алап доцуш, тӀаккха цу лоьран мегар ду ша деш долчу дарбане хьаьжжина цомгуш стагера ахча хӀума хьаэца.